kadong par benglong pinev do kralo ilitum karbi film mate alarm marjan kiching hon kanang sot lasi karbi film society mate tihek pen KFS ain pen party piponsi non ke bangji pli angteng general conference padopon po adim lage karbi people hol taralang solongsi lapang so conference athik pon po arani pathik pon kelalo chitia cheklo kep lapen kresi arni September 2022 lapen karbiang long arat do ana phanta nilihin pen kadong bajir ilir lapen non nili birta kimi si thanitu lake non kiwanji karbi KFS pen batai pli apong conference do ponji lake taralang sualang lapen atari ka bangke la henlo tarik kep lapen krisi lasi nili ning chethelo do an karbi arata phanta alira jamnai pidunji aphan lapen hala soarni anke karbiang long ara doan atun pusita minang cetong din hekji akan nili min cekele